Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añára dujja Rohingya bái boin ókkol keén asó? Acá gorí onára ze ziyót asó bála asó. Alhamdulillah, onárar duar fotá añí bála así. Toi aijja Rohingya Knowledge Point channel or torfóttu añí Aktor Hossain onárar lagí nuwa video loi aiyí goi. Ze video mazé añí aijja Samsung mobile or mazé Rohingya keyboard loi Rohingya bana keéngori lekíbo de yián. Toi video cúru goríbar age onárar ekkán request gorá de ki buli hoilé, onára zetará niki Rohingya Knowledge Point channel ibáre subscribe no goró, onára Rohingya Knowledge Point channel ibáre subscribe gorí rakó, ar dhákottu bell icon asé ibáre sibi rakó. Ar onára video ibáre tani tani no sai, cúru tulite agedi foijjonto cúndor gorí gour gorí só, kiyólla buli hoilé añí ehón onárar ze step ín deháiyum, step ínottu zodi ekkán step goli giyé de hoilé onára Rohingya keyboard loi Rohingya bana lekón muckil óibo, ítalla buli re. Tóile aiyó bái, video cúru gorí. Play Store or mazé onoráttu Rohingya keyboard version 2.0 onorár mobile or mazé download goijjé táka foribó. Ar onorá zetará niki ehón Rohingya keyboard version 1.0 estemal goró, onorá beggúne Play Store góliyóre Rohingya keyboard ibáre update goró, update goillé onorá version 2.0 ibá faiba. Toi añí ehón Rohingya keyboard ibá loi Samsung or mazé keéngori lekíbo de yián deháibar age, añí ehón Samsung mobile hon mobile or mazé gorí de yián ekká onoráre dehái añí. Ibá ki mobile yián saibálla buli añí onoráre emma setting ot góliyóre deháir. Setting ot góliyóre about phone asé de emma mazé, about phone or mazé sob mobile ibár babote leká asé. Toi añí ehón gorí de mobile ibá óiye de Samsung Galaxy J3 Pro, ar software information óiye de Android version 9.0. Ibá óiye de latest Android version. Toi onorá Rohingya keyboard loi ede Samsung ibár mazé keéngori gorí de yián deháiyum. Okay, tóile añárar Rohingya keyboard asé de, Rohingya keyboard ibáre kúli. Toi onorá beggúne zano, onorá yar age video mazé deháilam Rohingya keyboard keéngori enable goríbo, keéngori choose goríbo. Tarfore onorá abar deháir, yar mazé añárar ziyán niki Rohingya keyboard asé, Rohingya keyboard yián añára Play Store enable gorí diyum, baade choose gorí diyum. Choose gorí di baade añárar Rohingya keyboard loi ede Rohingya bana lekí fari naki no fari yián saiyum. Tará enable keyboard asé de, yar mazé enable keyboard, yar mazé góliyóre Rohingya keyboard tará enable gorí diyum. Ar choose keyboard asé de, yar mazé siba mariyóre Rohingya keyboard tará choose gorí diyum. Okay? Tóile ehón Rohingya keyboard loi ede Rohingya bana lekí fare ne no fare ekká onorá dehái. Te yián test goríbolla buli ede yar mazé uggwá sakka asé de, sakka yar mazé siba mariyum. Siba mariyóre yar mazé test Rohingya keyboard asé de, yar mazé siba mariyum. Te yar mazé test Rohingya keyboard asé de, yar mazé siba marile mottor onorá ehón ziyán Rohingya keyboard enable goijjó, yián uçí aizabói goi. Te añárar Rohingya bana dehá za naki no za sai. Ete iín óiye de Rohingya bana yián. Ziín kuthá kuthá ói táke. Kiyólla buli hoilé añárar iín kuthá kuthá kiyólla ói táke hoilé añárattu uggwá font install gorá foré Samsung or mazé. Font install goríle añárar iín kuthá kuthá iín dehá no zaibo, Rohingya bana cúndor dehá zaibo. Tóile añára font keéngori install goijjum, yián añára instruction gán sai. Font install goríbolla buli añárattu ek nombor option ziyán asé, install required font, lage de zibá Samsung or lage zibá font lage, font install goríbolla añára yiántu góliyum. Yiántu góliyóre añárattu ziyán Samsung or option asé, button ibá, Samsung or option or mazé sibiyum. Sibile mottor ei interface yián aibo, yián or mazé ki hoiye, Play Store or mazé añáráre first download Rohingya font by clicking download Rohingya font button and next download Z font app by clicking download Z font button. Okay, tóile añára emon hoiye de ki, Play Store or mazé añára diyan jinis download goitte hoiye, ekkán hoiye de Rohingya font, dui nombor hoiye de Z font hoó de software ibá. Tóile añára Rohingya ki font ibá download gorí. Rohingya font download goríbolla zehón button ot siba maijjé, ere diyan option aiccé. Diyan option or mazé hoó de ki, one hontú download goríba, ki Google Drive ottu download goríba, naki pCloud ottu download goríba. Onora dinuwattu download goitte hoó de no, zehón uggwáttu download gorí fariba. Kiyólla, onora diyan option kiyólla diye hoilé, bout bái ókkol asé, yar age pCloud or link di, one download gorí no fare. Last ot añáttu WhatsApp ot diya óiye, itarare. Toi yá endilla onora zodi Google Drive ot download gorí no fare hoilé pCloud, pCloud ot no fare hoilé Google Drive ot download gorí faribolla buli onora diyan option di. Tóile onora añár Google Drive asé de, Google Drive ot dahái de. Google Drive or mazé zehón siba maijjé, onor zibá uggwá ehón lolose estemal goró de email asé, ibá aibo, hon ehón ottu tumi download goríba. Er mazé onor email or mazé select gorí okay diba, okay dile mottor onor sob font download ói zaibo goi. Onora dekí faro er mazé Rohingya font version 2.0. Onora er mazé version 2 kiyólla diye hoilé Rohingya font or mazé kissú kissú problem accíl yar age, zene ki uforor problem accíl ar aró onnanno problem ókkol accíl, ín añára ibár mazé solve gorí di yián olla buli re. Okay, Rohingya font download goríbolla Google Drive or mazé zehón siba maijjé, endilla ekkán interface aiccé. Tóile añárattu ehón download goríbolla ki gorá zaibo hoilé, yar mazé tinnwá fóta asé diya, tinnwá fóta yar mazé siba mariyóre, yar mazé download hoó de ekkán function asé, e download yar mazé siba marile mottor añárar font download ói zaibo goi. Tóile añí download or mazé siba mari. Rohingya font download ói giyé goi. Okay, tóile añárattú first step ziyán asé, yían ói giyé goi. Next añára ki hoiyé dé, uggwá Z font app asé dé ibá download gorí fela buli hoiyé. Toi download Z font asé dé button ibá mazé ibá mariyóre añára download goijjum. Toi download goríbolla onorá ema diyan option di, kiyólla buli hoilé, onoráttu confuse no fán, zentú mone hoó download gorí faribán. Toi onorá hámica recommend goijjum dé ki buli hoilé Google Play Store ottu download gorí fela buli hoiyé. Tóile Z font ibá download gorí fela buli hoilé Google Play button asé, Google Play button ibá mazé maijjum. Toi Google Play Store mazé onorá dekó dé software ibá, software ibá download gorí faribán onoráttu. Toi onorá video mazé time hom estemal gorí fela buli hoiyé, añí already download gorí raikki. Tóile ebela next ki hoiyé dé, yían sai tóile ebela. After ebela ki hoiyé, change font. Change font añára ehón yían mazé itta no zaiyum. After downloading Rohingya font and Z font application, click watch video tutorial button for complete video tutorial. Tóile ei diyan jinis download gorí baade video tutorial zibá asé, ibáre cúndor gorí onorá follow goríba. Toi follow goríbolla buli añárattú first Z font app hoó dé software ibá kúla foribó. Z font app ibá añí, onorá dekó dé ibá Z font app ibá kúliyum. Z font app zehón kúli, yían onoráttu ekkán permission magibó, yían mazé allow diba. Ibá ede Z font, toi Z font mazé añára ki goijjum hoilé, ema ottu type dekón na, ottu na, toi ine dekí taniba, tani de ema ekkán ziyán local hoi asé ya, e local yían mazé siba mariba. Toi local asé dé, local yían mazé siba mariba, toi interface yían asé, tolottu uggwá button dehá zar diya, e button yían mazé siba mariyum, siba mari baade añára ehón ze font download goijjí, e font ore select gorí diyum. Toi añára ze font download goijjí ehón, ibá ede añárattú download folder asé diya, onorár phone memory mazé download folder mazé tákibo. Okay? Toi download folder mazé dehá zar, añárattú ede already dui motto download ói giyé goi, kintu onoráttu ekbar download goríba. Toi Rohingya font version 2.0 hoó dé ibá, ibá select gorí diyóre okay gorí diyum. Toi Rohingya font zehón añára select gorí di, onorá font ibá ham gorón, font ibá hondilla ham goríbo yían, e app ibá mazé onorá ekkán test gorí faribá, zen niki, test font style here hoó dé ema siba mariyóre, endilla gorí diya. Rohingya keyboard. Onorá kintu ede kuthá kuthá dekór, kintu ede sibile mottor e dehá zar. A, ba, pa, ta, onorá beggín di sai faror e mazé. Aijjó kintu Rohingya font, Rohingya font ibá onorá mobile mazé install no óiyo, bos añára install goríbolla zaidde. Kintu yían mazé ekkán onorá option diyé dé ki, onorá check gorí faribá yían hoiyére. Tóile añára ki goijjum? Font select gorí baade yían mazé set asé dé, set or mazé siba maijjum. Okay? Toi set asé dé yían mazé zehón siba maijjí, añárar ede ekkán interface asé, ziyán mazé hoó dé ki onor mobile ki mobile. Samsung, Xiaomi, Huawei, Vivo, Oppo, Redmi, ze hono mobile. Toi yían añárattú select gorí dé honno hoilé Samsung. Kiyólla añárar mobile Samsung dite lagile. Toi Samsung or mazé siba maijjí, onoráttu fusár lodde ki yían mazé onor Samsung version hodún óiba. Onor Samsung or version hodún. Toi onorá video cúru goríbar age onorá dahái Samsung version hodún diyan. Añí ehón onorá ze mobile mazé dahái, ibá ede version 9.0. Ar onor zodi phone or version no zane hoilé ema auto asé diya, auto yían mazé select gorí faribá. Okay? Añí ehón auto mazé select no gorí kiyólla añí already zani añár mobile ibá version hodún diyan. Tóile version 9.0 asé dé, ibá mazé siba maijjum. Toi ebela, yían mazé siba maijjí, yían mazé Rohingya font zibá asé, ibá install goríbolla buli re, añárar hoór. Tóile añára okay asé dé, okay mazé siba maijjum. Toi añára zehón Z font ottu, Z font app hoó dé ibá ottu uggwá zehón first step mazé añára uggwá software install gorí, yían setting ottu zai ekkán permission diya dibo. Okay, permission yían allow gorí diba. Okay, allow gorí diba de back. Back baade, yían mazé Z font package, Z font hoi uggwá asé dé, ibá ede añárar Rohingya font, Rohingya font ibá de Samsung mazé gola bela hoó diya. Toi añára yían mazé install asé, install mazé sibiyum. Okay, añárar Rohingya font zibá asé, ibá añárar mobile mazé Z font or sahajjo loi, Z font or modot loi re, añára install goijjí añárar Samsung mobile mazé. Okay, next giyé dahá diba hoilé ebela. Next hoó dé ki important, now you need to apply Z font package theme after install. Ede uggwá Samsung mazé onoráttu uggwá app, uggwá theme apply gorí diya foribo, ziyán niki onorár Z font or ziyán way asé, Z font or mazé zeilla gorí gorá foribo, eilla gorí goittó hoó dé onoráre. Te yían mazé uggwá zibá apply theme asé, apply theme button asé, zibá mazé siba mariba. Apply theme hoó dé yían mazé onoráttu ehón default asé dé mobile mazé zibá original uggwá táke, ibá. Te ehón añára zibá uggwá install goijjí, ibá ede ibá, Z font, onorá yían mazé dekó Z font. Te añára ibáre enable gorí diyum. Ehón thík sinno asé dé ibá, e kúla efán gorí diyum. Te añára ibá mazé siba maijjum. Siba marir mazé try it out asé dé, try it out mazé siba mariba. Sibilé mottor apply. Ar Z font theme man apply ói zagói. Tóile añára beggín kéyal gorí de hoilé sirif Samsung or mazé custom font install goríbolla option no diyé buli re Z font or modot loi re añára custom font install gorí diya. Okay? Tóile añára sai, añárar Rohingya font no ehón dahá za náki no za? Tar Rohingya font náki na ehóno dahá no za. Tar ehón ki gorá foribó hoilé, ehón setting asé de, añárar mobile or mazé zibá setting táke, se setting ot goli gola foribó añárattu. Setting ot goli bade display asé de, e display mazé gola foribó. Display mazé zai bade font size and style. Okay? Yían option iyan mazé siba mari yían. Option iyan mazé siba mari yían font style asé. E font style ehón default font style asé. Okay? Te ehón default font style zibá asé, íbare añárattu ki change gorá foribó? Rohingya font version 2, zibá Z font or sahajjo loi añára install goijjí. Tóile añára Rohingya font version 2.0 íbare select gorí diyum. Okay? Select gorí di bade añárar ham fura giyé goi. Tóile ebela añárar Rohingya keyboard to successfully set up ói giyé goi, Rohingya font no successfully onorar mobile or mazé dahá zaibo. Toi dahá zar náki no zar, onora emma test gorí sai faron. Ar zibá siba maile mottor successfully dahá zar. Rohingya keyboard loi re Rohingya font lekíbolla buli re onorar option aigiyé goi. Zeçé mone hoó eçé. Sirif onora ar zeçé ei setting or mazé no, foila onora dahái de Rohingya keyboard, Rohingya keyboard or bútore test gorí dahái de, eçé goli sai fariba. Ar Facebook, Twitter, ze hono zagar mazé onora Rohingya font lekí fariba ehón. For example, onora Facebook or mazé dahái, Facebook or mazé lekí faribo náki no faribo? Tóile añára Facebook or mazé lekí fari né sai. Emma what's on your mind asé de, emma siba maijjum. Ar zibá siba mari re, for example, añár nam onora lekí dahái. Tar añár nam lekí dahái Aktar, Aktar hoi onora lekí dahái. Tóile onora ze hono zagar mazé lekí fariba. Toi Samsung or mazé Rohingya font install goríbolla torika diba. Acá gorí onora ar tutorial buzí faijjó. Ar zodi onora video tutorial no buzó hoilé, añáre onora entu comment box ottu zanaiba. Añí incállah onora zeddur fari eddur help goijjum. Te aijjar video eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.